Merhaba. Bugün masamızda sizin bize yolladığınız çok ilginç notlar var. Peynir kremalı donat üzerine. Bir şefin sırları gibi duruyor. Merhabalar. Evet, bakalım neler çıkacak? Görevimiz de bu notlardaki o kritik, hani püf noktası dediğimiz şeyleri anlamak. Yani donat yapımını başka bir seviyeye taşıyan o küçük ama önemli detaylar. Kesinlikle. Bazen en basit tarifte bile ufacık bir dokunuş her şeyi değiştirir ya. Özellikle pastacılıkta bu çok geçerli. Hazırsanız başlayalım o zaman bu lezzetli detayları deşifre etmeye. Ne dersiniz? Bu notlar bize neler fısıldıyor acaba? Bence harika ipuçları var gibi görünüyor. Şöyle bir baktım da gerçekten usta işi dokunuşlar bunlar. Hadi başlayalım, bakalım neymiş bu sırlar. Tamamdır. İlk dikkatimi çeken şu oldu. Donat hamuruna bir tutam muskat. Şimdi notlarda aroma derinliği katar diyor ama muskat. Evet, Yani tatlı bir hamur işinde bir de peynir kremasıyla yenecek. Hani benim aklıma genelde ne bileyim beşamel sos falan geliyor muskat deyince. hı hı. Acaba tadını fazla baskın yapmaz mı? Nedir buradaki rolü tam olarak? Çok güzel bir nokta. İşte o bir tutam ifadesi kilit burada. Yani miktar çok önemli. Anladım. Profesyonel mutfaklarda baharatlar sadece kendi tadını vermek için değil, diğer tatları desteklemek, dengelemek için de kullanılır. Muskat da öyle. Hmm, Düşünün donutun o tatlılığı var, belki vanilya aroması var. Muskat bunların önüne geçmiyor. tamam. Sadece arka planda çok hafif, böyle sıcak, baharatlı bir alt ton ekliyor. Lezzeti daha kompleks, daha zengin hale getiriyor aslında. Yani tek başına fark edilmiyor belki ama olmayınca bir eksiklik mi hissediliyor? Aynen öyle. Lezzette bir düzlük olurdu belki. O üçüncü boyutu katıyor diyebiliriz. Vanilya ve şekere karşı hafif baharatlı bir derinlik. Hmm. Bir de peynir kremasının o hafif ekşiliğiyle de güzel bir denge, bir kontrast oluşturuyor aslında. Anlıyorum, anlıyorum. Yani amaç doğrudan muskat tadı almak değil, genel lezzeti bir üst seviyeye taşımak, daha sofistike yapmak. İlginçmiş. Kesinlikle. O nüans önemli işte. Peki, geçelim ikinci nota. Hamuru yoğururken bir çay kaşığı bal eklemek. Notta diyor ki yumuşaklık sağlar. Evet. Şimdi bal deyince akla ilk tatlılık geliyor tabii. Şeker yerine mi kullanılıyor? Yani yoksa başka bir numarası mı var? Nasıl sağlıyor bu yumuşaklığı? Balın rolü burada tatlılıktan biraz daha öte. Evet, tatlılık da katıyor tabii ama asıl işlevi tam da dediğiniz gibi yumuşaklık ve nem. Nem mi? Nasıl yani? Şöyle, bal kimyasal yapısı gereği higroskopik bir madde. Yani etrafındaki nemi çekme ve tutma özelliği var. Vay, ilginç. Hamura eklediğinizde bal molekülleri su moleküllerini adeta hapsediyor hamurun içinde. Hmm. Bu da şu demek, pişerken hamur daha az su kaybediyor ve piştikten sonra da daha uzun süre nemli kalıyor. Anladım. Sonuç, daha yumuşak, daha pofuduk bir donut ve bu yumuşaklık daha uzun süre dayanıyor, ertesi güne bile kalabiliyor. Yani sadece lezzet değil, dokuyu ve tazeliği de etkiliyor. Kesinlikle. Şeker sadece tat verir ama balın bu nem tutma özelliği dokuda ciddi fark yaratır. Yani bal burada bir tür doku iyileştirici gibi çalışıyor. Harika bir bilgi bu. Higroskopik özellik. Bunu unutmam. Demek bal donutun daha uzun süre taze kalmasını sağlayan gizli bir silah. Çok akıllıca. Aynen öyle. Peki hamuru yaptık, pişirdik diyelim, geldik pişirme sonrasına. Üçüncü ipucu donutları tel ızgarada soğutmak. Notta çok net altı terlemez. Evet, bu çok kritik. Neden bu kadar önemli? Yani sıcak sıcak bir tabağa koysak ne olur ki? Fark ne tam olarak? Şimdi fırından ya da kızgın yağdan çıkmış sıcacık bir donut düşünün. Hı hı. İçinden hala buhar çıkıyor. Bunu alıp düz bir yüzeye, mesela bir tabağa koyarsanız, o altta kalan kısım var ya, Evet. orada buhar sıkışıp kalıyor, kaçacak yer bulamıyor. Sıcak buhar da yüzeye değince yoğunlaşıyor, yani suya dönüşüyor. Doğru. İşte o su damlacıkları donutun altını ıslatıyor, yapısını bozuyor. Sonuçta o istemediğimiz terlemiş, vıcık vıcık doku ortaya çıkıyor. Hmm, Ama tel ızgara ne yapıyor? Altında boşluk olduğu için hava akımı sağlıyor. Donutun sadece üstü değil, altı da hava alıyor sürekli. mantıklı. Buhar kolayca dağılıyor, yoğunlaşma olmuyor. Böylece altı da üstü gibi kuru kalıyor, çıtırlığı korunuyor. Çok mantıklı geldi şimdi.
O buharın hapsolması bütün sorun. Demek benim bazen yaptığım kızartmaların altının niye yumuşak kaldığının sebebi buymuş. Çok büyük ihtimalle. Soğutma yöntemi fark yaratıyor. Bu bilgi bile tek başına çok değerliydi. Ve sanırım bu bir sonraki ipucuyla da direkt bağlantılı, değil mi? Evet, evet. Notlarda diyor ki, donutları kızarttıktan sonra yağdan alırken kağıt havluya değil yine tel üzerine koymak. Sebep yine aynı. Altı hamurlaşmaz. Aynen. Ama benim ilk aklıma gelen kağıt havluydu açıkçası. Hani fazla yağı hemen çeksin diye. Neden tel ızgara daha iyi burada? Mantık aslında aynı. Yani hava akışı sağlamak ama kızartma sonrası durum biraz daha hassas. Tel ızgaranın avantajı daha da barizleşiyor. Nasıl yani? Evet, ilk refleksimiz o fazla yağ emsin diye kağıt havluya koymak. Ama burada iki sorun var. Birincisi, kağıt havlu yağ emerken aynı zamanda donatın o sıcaklığını ve buharını da hapsediyor. Yine buhar. Aynen. Tıpkı soğutmada olduğu gibi bu hapsolan buhar ve sıcak yağ birleşince kağıt havluya değen kısım hemen yumuşuyor, o güzel çıtır dokusunu kaybediyor, hamurlaşıyor. Anladım. İkincisi de kağıt havlu bir süre sonra doyuyor, değil mi? Donut aslında yine yağın içinde beklemeye devam ediyor bir nevi. Doğru. Tel ızgara ise iki işi birden yapıyor. Bir, yer çekimi sağ olsun fazla yağ aşağı süzülüp damlıyor. Yağ donutun yüzeyinde birikmiyor. Hı hı. İki ve en önemlisi yine her yönden hava akışı sağlıyor. Bu sayede donut hem fazla yağından kurtuluyor hem de hızla soğurken dış yüzeyinin çıtırlığını koruyor. Yani kağıt havlu iyi niyetli bir hata aslında. Çıtır çıtır donatların sırrı demek ki sadece kızartmada değil, hemen sonrasındaki o adımda da gizliymiş. Kağıt havlu alışkanlığımı değiştirmem gerekecek. Deneyin, farkı göreceksiniz. Kesinlikle deneyeceğim. Peki, geldik son ipucuna, belki de en önemlisi. İç dolgusunu, yani o peynir kremasını servisten hemen önce yapmak. Notta tazelik maksimum olur diyor. Evet, bu da çok önemli. Neden bu kadar kritik? Yani önceden doldurup dolaba koysak, misafir gelecekse falan daha pratik olmaz mı? Niye beklememek gerekiyor? Pratiklik tabii ki cazip ama pastacılıkta o denge çok hassas. Genelde tazelik kazanır. Şimdi peynir kreması gibi dolgular yapısı gereği bol nem içerir, su içerir, yağ bazlı sıvılar içerir. Evet. Zamanla bu nem temas ettiği yüzeye yani donat hamuruna doğru hareket etmeye başlar. Buna migrasyon diyoruz biz. Migrasyon, göç yani. Aynen, nem göçü. Eğer donatları saatler önce doldurup bekletirseniz, kremanın içindeki sıvı yavaş yavaş donatın o gözenekli yapısına sızar. O zaman ne oluyor? Donatın içi ıslanıyor, ağırlaşıyor, o hafif pofuduk dokusunu kaybedip süngerimsi, hatta bazen hamurumsu bir hale geliyor. Anladım. Yani ısırdığında o ayrı ayrı dokular kayboluyor. Tam olarak öyle. Çıtır yumuşak hamur ve serin krema yerine böyle bütünleşmiş, dokusu bozulmuş, nemli bir şey yemiş oluyorsunuz. İstenmeyen bir durum. Kesinlikle. Servisten hemen önce dolgu yapınca bu nem transferini en aza indiriyorsunuz. Böylece yiyen kişi iki dokuyu da, iki lezzeti de en ideal haliyle alıyor. Hamurun tazeliği, kremanın serinliği. Özellikle peynir kreması gibi taze tüketilmesi gerekenlerde daha da önemli o zaman. Aynen öyle. Maksimum lezzet ve doku kontrastı için zamanlama her şey. Migrasyon. Bunu da not aldım. Gerçekten bütün bu ipuçları birleşince basit bir donutun arkasında ne kadar çok detay, ne kadar özen olduğunu anlıyor insan. Kesinlikle. O zaman bu harika sohbetten çıkardığımız anahtar noktaları bir özetleyelim mi? Sizinle paylaştığınız bu değerli notlardan öğrendiklerimiz şunlar oldu. Buyurun. 1. Hamura o bir tutam muskat eklemek, lezzete derinlik ve kompleksite katıyor, sıradanlığı kırıyor. Evet. 2. Yoğururken eklenen bir çay kaşığı bal sadece tat değil, higroskopik özelliğiyle nemi tutup donutun daha yumuşak kalmasını sağlıyor. Çok doğru. 3. Hem soğuturken hem de kızartma sonrası tel ızgara kullanmak şart. Altının terlemesine, hamurlaşmasını önlüyor, çıtırlığı koruyor. Kağıt havluya dikkat. Kesinlikle. Ve 4. Peynir kreması gibi nemli dolguları servisten hemen önce yapmak, migrasyonu engelleyip tazeliği ve ideal dokuyu zirvede tutmanın sırrı. Harika özetlediniz. Bu 4 nokta, notlardaki profesyonel dokunuşların özü gibi duruyor. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı bu özete? Bence çok güzel topladınız.
Belki şunu ekleyebiliriz. Bu ipuçları aslında tek tek değerli olmanın ötesinde bir bütün olarak pastacılığın temel mantığını gösteriyor. Nasıl yani? Yani malzeme bilgisi, doğru teknik, zamanlama ve süreçlerin birbirini nasıl etkilediğini anlamak. Olay sadece tarifi uygulamak değil. Hı hı. Neden muskat? Neden bal? Tel ızgara niye bu kadar kritik? Dolguyu neden sonra koyuyoruz? Bu nedenleri anlamak işin sırrı aslında. Doğru. Bu notlar bize şunu fısıldıyor. Mükemmellik detaylarda gizli. Ve o detayların arkasındaki mantığı kavramak, sıradan bir şeyi olağanüstü bir şeye dönüştürebilir. Çok güzel söylediniz. Bu sadece donat için değil, herhalde mutfaktaki her şey için geçerli. Bence de profesyonel dokunuş dediğimiz şey, tam olarak bu bilgi ve özenin birleşimi. Kesinlikle katılıyorum. Her adımın nedenini bilmek süreci çok daha keyifli ve bilinçli hale getiriyor. Peki, o zaman size ve bizi dinleyen bu keyifli sohbeti paylaşan size üzerinde düşünecek bir soruyla veda edelim mi? Edelim bakalım. Bu donat notlarında keşfettiğimiz türden püf noktaları. Yani malzemenin doğasını anlamak, tekniği doğru kullanmak, zamanlamayı ayarlamak gibi şeyler. Acaba sadece pastacılıkla mı sınırlı? Güzel soru. Mesela iyi bir et pişirirken mühürlemenin arkasındaki bilim ya da bir salata sosu yaparken o emülsiyonun sırrı, bir ekmek mayalarken ki fermantasyon incelikleri. Evet. Yani acaba mutfaktaki her tarifin, her tekniğin kendine özgü, böyle keşfedilmeyi bekleyen ve sonucu bambaşka bir yere taşıyabilecek püf noktaları olabilir mi? Olmaz mı? Kesinlikle vardır. Belki de bir sonraki mutfak denemenizde sadece tarife değil de tarifin arkasındaki o nedenlere de odaklanırsınız. Kim bilir, belki kendi şef sırlarınızı keşfedersiniz. Neden olmasın? Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakalım. Tekrar görüşmek üzere. Görüşmek üzere.